Mucha gente desconoce que uno de los expertos en océanos más importantes del mundo nació mar adentro, en Zuera. En esta localidad zaragozana, una biblioteca recuerda que Odón de Buen, el padre de la oceanografía en nuestro país, es aragonés. Aquí conservan sus memorias manuscritas y sus publicaciones originales. Odón de Buen descubre el mar en un viaje que tuvo la oportunidad de hacer como naturalista en la fragata Blanca. Es allí con otros naturalistas y elegido por la Sociedad Española de Historia Natural donde descubre el mar y donde descubre su pasión. Es en ese viaje de 5 meses donde descubre a los naturalistas europeos, donde descubre laboratorios marinos que estaban ya en Francia y donde empieza su obsesión para que eso llegue a su país. Él utiliza luego la universidad después de ese viaje. Él tiene un empeño claro, después de todo lo que ha descubierto y de todos los oceanógrafos con los que ha podido hablar, de crear, de introducir esa ciencia en nuestro país a través del Instituto Español de Oceanografía principalmente. Entre otras actividades, a lo largo de su vida fundaría el Instituto Oceanográfico Español. Promovería el darwinismo, la ecología y la investigación de campo. Finalmente, sus ideas progresistas harían que se viese obligado a exiliarse a México tras la Guerra Civil Española. Aunque parte de su familia aún permanece en Zuera, orgullosa de su legado. Oía hablar de él como lo que fue en realidad, un genio, pero sobre todo fue un libre pensador. Ejerció de libre pensador hasta el último día de su vida, que no andaba con dobleces. Hay una frase que dice él, que libre pensadores en el mitin y después a rezar el rosario en familia. Pero sobre todo, yo creo que la obra científica fue enorme de Odón de Buen, pero la estela de sabios que dejó, yo quiero rendirles en esta oportunidad un homenaje a todos los hijos y nietos, que había que hacer un libro especial de todos los nietos. Gracias a su familia y a los vecinos de Zuera, años después de su muerte, sus restos regresaron a la localidad que le vio nacer.